por construir una cisterna aquí? De pura mano de obra serían 35,000 pesos sin materiales. Maestro, 35,000 pesos sin material. ¿Estás loco? Eso es un robo. Con mi primo es más barato. Entonces dile a tu maldito primo que venga a construir tu cisterna. No me llames después. Discúlpeme si lo molesto, solo quería ver si había forma de ajustar el precio. No es personal ni por faltarle el respeto. Pues usted también, abogado, esto no es un mercado para regatear mi trabajo, vale tanto como el suyo.